Føroyska King James Bíblin öll prenta nú í 20.000 eintökum. Og í henni verur onki skrifa við edd. I-N-K-I-Edd. Eitt skilt orð við onki til neka. Það uppfører sig akkurat lukka som onki. Og hinn og norrlandamalen og nøysene. Neka og føreskun hefur edd. Og danskun og norskun det noget til hver te. Sværet lakker edd. Og svenskun noget te. Íslenskun nokkuð edd. Sværet lakker edd og sværet til te inn i her, sér du. Sama, just sama minstri egentlig galdandi her. Antje. Intet av norskum danskum, inget av svenskum, og ekkert av uslenskum. Her sier du te, te og te, og tog øysene øyte, tog øyt, edd her, antje, neka, antje, vi edd. Tui at hata eddi hefur verið úttala til við verið ánafyrin hefur verið enkitt akkar som á svenskun inget til við verið enkitt altså ei hefur ánafyrin verið úttala en ei til við verið enkitt og svo enkitt og svo verið eddi ekki úttala langur af föreskun hattu það som eitthvað hefur verið og øyra vera, ondje øyra tevast ut edd, og til ondje vi gjerne i edd endinga gjerra, nøy til en pastor av stånen, til en pastor av årene. Just som neka, edd ikke neka til en pastor av årene, ta sarst du her, ta øyra vera her, hatt øyra øyra vera her. Sjalt om ondje av uslenskun øyder ekkert, da øyder ikkje enkið, ikkje i det gusser, kanskje hefur anna for sagt til at det vøyder ikkje, men i det øyder det ekkert. Men, ein hotur av ondje til ondjes, vi skriver det sånn større det, ondjes, til ondjes, og her hefur du av uslenskun til enskis, enskis, og til, man skal ikke være stjøtende voisen der med for sånn at til ondkis og til enskis til det samme. Jeg kveien få utlendinger så hette her til enskis. Jeg tar må hava haft øyne for det enkid, eller enski, eller enki, enkid. Det har jeg haft øyne for. Oftan mal så snar at du hefur tvær hattir og så vinnur annar á hinum og så fellur annar burstur. Og hetta her til einskis. Så nú jandur fullal fjærs hava Íslendingar skriva til einskis. I-N-S-K-I-S. At det S her. Trygg vi komi herfra. At det kallast fjær assimilasjón. At det er faktisk langt herfra, men jeg trykker at det S her, til vi ikke alltid være her. At det S her, til vi være til enskis, eller til enkis. Men i alle fall at det samme året. Så det at Íslendingar, inntil du fyrir fjærs, skriva av tøyr, setta her som i eldre måle du har haft TS, DS og EDS. Her har du skrivet setta og inn i 3-400 år, og så under 1944 rotta du at det setta i bortstod til folk visste ikke når det skulle skrivast, så skriver du bare S, 17. Og ta jeg løyde ut av netten etter årene enskis vi setta, så kommer det fram i uslenskare medaldarskrift. Det vil si at det som i det til enskis, det hefur annafyrir miðaldni vera til enskits,
Og at det sette i her var uttalet som TS, akkurat som av tuskun sette til, til å være uttalet TS, akkurat som zusammen. Zusammen vi sette, ha? Det vil si at til enskits, det vil være Arne att Arne att man man Arne man börjar bruka ett bruka sätta så hur det blir till en skits eller till en skills. Och här häver du då. Här häver du då i östländskum och akra och akra grannamalle som vi det är så när skild skild vi. Här häver du då att det blir en skits. Du har haft att te eller att ett det här. Och i en ord som är kommer fra anki. Ankis kommer fra anki. Det vil si at ankis øyer egentlig å være ankis vi edd. Og så som sagt, da skriver vi i førerskru King James. Til ankis vi edd. Ja, ta íslenska hefur verið til ein skits eller til ein skiðis. Ég hef tíkja trúi dömur um að þér á íslenskum. Að TS, DS og EDS blæf brótt til setta og svo sem ég segi nú sem þú fyrir að þér blæf það brótt til bara S. EDS, það var áherðsla. Það blæf svo í mjög aldrei brótt til áhersla. Men þetta blei úttala lúka áhersla því að setta hann blei úttala som TS. Svo þetta veri áhersla. Men unnigjöndu fyrir að þess blei þetta brótt til áhersla. Og íslenska við DI her, þetta DS, þú sagt DS veri her, það blei brótt til íslenska við setta og svo í S, við S til að brott til S og í fyrir af þér. TS það var veitsla til dæmis vosla, altså veitsla og svo blöða brott til vesla við setta og svo blöða brott til vesla og í fyrir af þér. Og hér hef ég og eina eldri úslenska orðabók dönsk íslensk orðabók hér sagt og settuna hér bónd. Til þess að henda bjóðin fylgir stafsettingarreglun eldri enn 1944. Og hvis við tíkja þetta til dæmis fest, svo stendur veitsla við setta. Men í dag skrifum við bara veitsla við S. Ja. Til þess að fyrir að taka saman um, at førist anki, I-N-K-I-E-D til ankis, I-N-K-I-E-D-S úslenskt enkitt eller enkið og það sýr man ekkert men hatt her má hafa verið til enkitt og enkitt þá ég sé úslenskt her svo það egentlig norrönd hatt það eldri en úslenskt enkið men svo blúið það til enskils. Og enskis, vi setta, ég vil segja að það eru nettin um flóri fyrir. Men det er hvort um annað. Onkur det er það S, onkur det er það setta. Men það er skrifað af setta, svo hefur það verið úttala. Þú veist, ráðin er her, eddes. Enskis, enskits, og svo enskis. Og það. Ja. Svo hef ég hvað það er skrifað her. Ja, jeg veit at han sier til at lukka som man sier ondje, man sier ikke ondjen bøten, man sier ondje bøten, og tog sier der, hikk, vi spærer enne vekk her bort, enne fettel bort her, tog hongur det saman at vi kvarta eddu vekk her, akkar som her, ondje bøten, ondje, da pjøs hef, vi kvarta eddu vekk her, så fyrir fatt ikke halda til at
Fuck, hvis jeg spør om anki, bondi eller ikke? Til hvordan vi ser sånn gjerne, sånn det. Men av svenskun, her det ingen mann var der, men inga barn. Men det brøyder ikke til at det stadig øyder inget. Det øyder inget. Anki øyder inget, akkurat som av danskun intet. Det vil si at dette tegje her, det hanker vi og i svenskun, selv om det øyder inga barn. Til normen og denne sier ingen barn, du vet det. Tar sier ingen, her en her av norskun og svenskun, nei, norskun og danskun, men av svenskun ikke en enda. Hvor er det da? Hvor ja? Vel, jeg vil ikke. Kanskje hvor er det, men lykke. Ja. Inga barn. Ja. Ja, her det. Svein vil ha barn, SE. Hvorfor blir det inga barn? Hvor blir det ikke barn? Ja. Inga barn, konstig. Inga. Altså, det vil si ingen barn, det inga barn. Og til å nevne jeg tog at selv om det inga, akkurat som vi sier ikke, så dette tegje her allikevel. Og tog at dette ikke for svær. Hadde det ikke grunngjøving til å takke ette borster og ikke. Og ikke øyre til å være ette. Så det noen gibre ting her som ikke ordet du har forklaret, men jeg vet at dette så. At dette ette her, tegje her, tegje her og ette her til kom fra hæsson. Bare for å gjøre kjøttekjøkkenet her. Næka. Til naka tav. Hitt et av norrunnen itt, eller hidd, eller hitt. Det naka, at det tegje her, etter her, kommer fra naka fad. Noget kommer fra noget det. Nogot kommer fra noget det. Sart du? Hatt det fattelig borster, at det tegje kommer herfra noget til. Altså, naka av tog. Neka av sindri av tui, neka av tui. Og hette her så ondje av tui. Ondje av tui. Tui eddi her. Enki hith, du veist það. Nokkuð það. Það kemur herfra. Intet, til inte de. Inget, inge de. Ekkert. Kemur frá ekki það eða ekki hið það kemur herfra ja og að norrunum það svolustnir að það sem við sé hitt til og á íslenskum það hið men higgur du eftir norrunum um 800-900 svo það ytt, akkur sem að enskun ytt, til sér te og að norskum norrunum það ett. Det vil si ett det samme som hitt. Det som vi sier i det, det som vi skriver te, til av uslænskun það, og av norrunnen þatt. Ja. Så jeg sier, grunnen til at det vi sier til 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 jeg i enda han av sånne årene her, det hever vi hidd og það að gera. Det hefur við það að gera. Neka af tói, og syndur af tói, altså neka, þú veist, það tója, og ondju af tói. Tói má eddi veri her. Eddi her, og skal veri her, og í öllum fyrir fyrir King James, tói að þetta hongur saman, skildur. Þetta hongur saman. Til ondkis, til enskis, og þetta kemur herfra. Kemur herfra. Jeg har forklaret her.
at her blir det sett men det tog bedre vidskriva enn en av føreskolen vidskriva, altså Ahersla, vi tar ikke kort at det etter vekk her og det er også førest, og i sommer føren fyrir langur atter enn uslengst førest fyrir halvt atter til uslengske rautina Íslendingar er færnar sindur, sindur af utviklingi færn fram her bónt. Ég skrifi annars í fyrirskun King James ósnu Vosla, við te. Tói að hefur við vætingar að gera. Vosla, ja. Og ég skrifi ósnu Tistur, við er. Tói að það kemur frá Þyrstur, sem aftur kemur frá þurr, tæl sig á föruskum. Turrur, turrur, tyrstur. Ikki tistur, svo hefðu sleppt ráðuna. Svo ég sé akkur sem ég að ég að það veit að það lösni að föruska King James, hún sér stök, hún brýtur við rættskrifingarreglur Falkarskjóð landstúi að hún skal nemlig vera rætt, altså ordentlig rætt, svo það flætar eftir úr rætt. Og ja, og ég hef mútt egna hödd og ég hef hugsa með sjálfa, faktisk fram til þessi tingstu bara sjálfur. Við að það hafa gráp úr þessum tingunum og í Aravís. Hér sjúkja að þetta er eftir en gómul úslensk orðabók hefur setta íslensk men svo en nudjarabók hefur ekki setta I-S-L-E-N-S-K ekki setta ja svo hætti það Nå, jeg har faktisk vita, jeg begynner jeg hokse med det faktisk midt av femsen, hvor søren, hvor åndsje skjer noe et, ta øy det her, va? Du vel har suttet det. Du vel har suttet det. Ta øy, altså, du vet, man hikker etter oppbyggnaden om alden, man hikker etter oppbyggnaden om svenskene. Inget hever til stadigvæk, selv om det er inga barn, åndsje, bøten, akkurat som åndsje, Vi sier ikke, som vi sier, her var ungenbøten. Men det er ikke til oss. Det er ikke her var ungenbøten. Akkurat som på svenskene, der var inga barn. Men selv om Svier gjør hatta, så varvøyder det til dette teg og inget. Det skal ikke varvøydes og ungen. Det er ikke det her, og ja. Jeg knaller ikke nevann og bor og sier til at rettskrivingen er ikke folkeskolens og fravskapetsettet skal for å brøyde sånne mållærer og ditten datten, men jeg sier bare til at jeg har min egne mållærer. Først skal King James, hun har sin egne. Sin egne målbor, sin egne mål, sin egne stavsetting. Og i fløyre enn øynene før. Og til kan du se om hva du vil, du har ikke spurt retter. Og da vil du heller ikke nå. Ja. Så vi tar en feita tusj her, og så gjør vi et åndsje. Suttet. Så hefur þetta endilega finnst suttet. Þið vita að finnst hefur finnst ett, róti hefur róti ett og bróti hefur bróti ett og ja, lögi hefur lögi ett, ja, som ondju, ogstum fóðs ut. Suttet. Þetta.